Assalamu alaikum. Aijja onorar sámne tó aiccí añí uggwá motivational video loiyóre. Onora dekór video mazé faik ókkol uredde. Duniyar mazé faik ódde só, síra óito nosá, ekkán bololla bóli. Faik híne zane dé síra óile hítara nizor monzil hárai felaibo, ar dase duk faibo. Onora só, faik ódde dase zak zak bañdiyóre tákedde, aijja añárar koum endilla kiyólla ói giyói, síra síra gorí tákibolla kucíc goré. Ar zumurot tákile ek báiyoré ek báiye ducfoni goré. Añára héndilla óile keéngorí torki ói faijjúm laifor mazé? Añára zudi ekzonoré ekzone bol nodile, komiunittú keéngorí manúic ókkol óurot tokkát zaibo? Tó báiyain, añí yián hoitó saidde, onora beggún zumur gorí tákibolla kucíc goró, ar ek báiyoré ek báiye bol do. Ar one ekkán monzilot foóñsibolla hérimma kucíc rakó. Duniyar mazé komiuniti cenc goríbolla ar uggwá komiunitir maincóre bol diya foré. Tuñí komiunitir bol sára zibonot óur mikká uçí nofaribá. Ar báiyain, oinno báiyain de bout kucíc gorí táibo, one zudi bol nodódde tákile komiunitir maincóre, manúic íbaye honóttor mazé óurot tokkát zai nofaribó. Só báiyain, aling hásorot hodin en dilottú félai do. Añára bicí nise aigiyói goi, fura duniyar mazé, fura oinno uggwá komiunitittún aró. Añárattú sób somoi yián matát raká foribó de uggwá komiunitire keéngorí óur mikká tulit faijjúm. Uggwá báiye ham gorédde tákile íbaré keéngorí bol diyóre óur mikká tulit faijjúm.